ជំរាបសួរប្រិយមិត្តនិងទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនៅពេលបន្តិចទៀតនេះកម្មវិធីយុតិធម៌បរិស្ថាននិងពិភាក្សាប្រធានបទការបំពុលបរិយាកាសតើមានមូលហេតុអ្វីខ្លះដែលបង្កឲ្យមានការបំពុលបរិយាកាសតើក្រសួងនឹងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធត្រូវចូលរួមដោយម្តេចខ្លះដើម្បីការពារទប់ស្កាត់ការបំពុលបរិយាកាសលោកអ្នកមានសំណួរមតិយោបល់សូមទូរស័ព្ទចូលរួមតាមរយៈលេខ0931 ហកសប់សូនសូនសូនប៉ាសមួយប៉ាសប្រាំបីដប់ហកសប់ប្រាំឬសរសេរនៅក្នុងខមមិនហ្វេសប៊ុកផេកវីឌីខ្មែរដែលកំពុងផ្សាយផ្ទាល់នេះជំរាបសួរប្រិយមិត្តនិងទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនៅពេលបន្តិចទៀតនេះកម្មវិធីយុតិធម៌បរិស្ថាននិងពិភាក្សាប្រធានបទការបំពុលបរិយាកាសតើមានមូលហេតុអ្វីខ្លះដែលបង្កឲ្យមានការបំពុលបរិយាកាសតើក្រសួងនឹងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធត្រូវចូលរួមដោយម្តេចខ្លះ ដើម្បីការពារទប់ស្កាត់ការបំពុលបរិយាកាសលោកអ្នកមានសំណួរមតិយោបល់សូមទូរស័ព្ទចូលរួមតាមរយៈលេខ0929 690 6065ឬសរសេរនៅក្នុងខមមិនហ្វេសប៊ុកផេកវីឌីខ្មែរដែលកំពុងផ្សាយផ្ទាល់នេះ យុតិធ័របរិស្ថានលើកទឹកចិត្តឲ្យមានការចូលរួមពីប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងការស្វែងរកយុត្តិធម៌បរិស្ថានសម្រាប់ទាំងអស់គ្នាចា៎ខ្ញុំផល្លាសូមជម្រាបសួរប្រិមត្តទឹកនិងជម្រាបសួរប្រិមត្តដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នៅតាមគេហទំព័រក៏ដូចជានៅតាមវិទ្យុនៅតាមបណ្ដាខេត្តជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានចា៎កម្មវិធីយុតិធម៌បរិស្ថានយើងជួបគ្នានៅរៀងរាល់សប្ដាហ៍ទី3វេលាម៉ោង11ដល់ម៉ោង12ថ្ងៃពុធចា៎ហើយកម្មវិធីយុតិធម៌បរិស្ថាននៅក្នុងខែនេះយើងជជែកអំពីការបំពុលបរិយាកាសចាប្រិមិត្តមកចំនួនផែជាបានដឹងខ្លះថាអីទៅដែលជាសារធាតុបំពុលនៃបរិយាកាសហើយនឹងអ្នកខ្លះទៀតក៏គាត់មិនទាន់បានដឹងដែរអញ្ចឹងដើម្បីយើងជ្រាបទាំងអស់គ្នាតើសារធាតុបំពុលបរិយាកាសនេះបណ្ដាលមកពីកត្តាអីខ្លះទើបឲ្យមានជាកត្តាបំពុលបរិយាកាសនោះអញ្ចឹងនៅក្នុងកម្មវិធីយើងថ្ងៃនេះយើងមានវាក្មិនចំនួន2រូបដែរទី1គឺលោករដ្ឋសិទ្ធដែលជាអគ្គសំតោសរដ្ឋសិទ្ធដែលជាអគ្គនាយករងនៃអគ្គនាយកដ្ឋានគាំពៀបរិស្ថានក្រសួងបរិស្ថានចា៎និងមួយរូបទៀតគឺលោកអោច័ន្ទមូលីដែលជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលស្រាវជ្រាវនិងនវានុវត្តនៃវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាកម្ពុជាចា៎ដោយក្រុមការងារយើងបានទំនាក់ទំនងទៅកាន់វាក្មិនរបស់យើងរួចទៅហើយនេះខ្ញុំអនុញ្ញាតស្វាគមន៍និងជម្រាបសួរតែម្ដងចា៎សូមជម្រាបសួរចា៎លោករដ្ឋសុតហើយនិងជម្រាបសួរលោកអោច័ន្ទមូលីចា៎សូមជម្រាបសួរចា៎ចាប់ប្រិមិត្តនៅតាមបណ្ដាខេត្តដែលកំពុងតែទស្សនាតាមបណ្ដាញសង្គមប្រសិនជាលោកអ្នកមានជាសំណួរឬក៏ជាយោបល់ចង់ចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីយុតិធម៌បរិស្ថានលោកអ្នកអាចចូលរួមបានប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទរបស់យើងមាន2ខ្សែដែលមានលេខ0929960000និង1ខ្សែទៀតគឺ081881065ចា៎ហើយចំពោះប្រិមិត្តដែលកំពុងតែស្ដាប់នៅតាមបណ្ដាញសង្គមចា៎លោកអ្នកអាចប្រាប់ពីលេខទូរស័ព្ទនៅក្នុងប្រអប់comment ក្រុមការងារយើងនឹងធ្វើការតាក់ទងទៅកាន់លោកអ្នកវិញចាប់ប្រិមិត្តដឹងហើយថាការបំពុលបរិយាកាសគឺជាឥទ្ធិពលយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរអាចក្លាយទៅជាគ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតប្រសិនបើមិនត្រូវបានរារាំងនៅក្នុងសហគមន៍ហើយបញ្ហានេះយើងឃើញថាមានការយកមកជជែកតិចតួចបំផុតការបំពុលបរិយាកាសបណ្ដាលឲ្យមានការថយចុះគុណភាពខ្យល់ដែលជាឥទ្ធិពលទៅដល់ការដកដង្ហើមរបស់សរីរាង្គកាយដែលមានជីវិតចាហើយអាចបង្កើតជំងឺផ្លូវដង្ហើមចំពោះមនុស្សនិងសត្វដទៃទៀតដែរហើយការបំពុលខ្លះនឹងអាចជាភ្លៀងចាដើម្បីគ្រប់គ្រងការបំពុលបរិយាកាសចាំបាច់ត្រូវចាត់វិធានការដើម្បីកាត់បន្ថយការបញ្ចេញឧស្ម័នកខ្វក់ចាឥឡូវនេះយើងចង់ដឹងថាតើក្រសួងក៏ដូចជាអ្នកស្រាវជ្រាវយើងបានរកឃើញអីខ្លះទាក់ទងទៅនឹងសារធាតុបំពុលបរិយាកាសនេះនាងខ្ញុំអនុញ្ញាតជម្រាបសួរទៅកាន់ខាងលោករដ្ឋសិទ្ធដែលជាអគ្គនាយករងនៃអគ្គនាយកដ្ឋានគាំពៀបរិស្ថានក្រសួងបរិស្ថានមុនចាសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូថាតើអ្វីខ្លះជាមូលហេតុចម្បងនៃការបំពុលបរិស្ថានបរិយាកាសនេះចាលោកគ្រូ
បាទសូមអរគុណចំពោះសំណួរបាទជាបឋមសូមថ្លែងអំណរគុណទៅដល់វិទ្យុអឺវីអូឌីដែលបានធ្វើការអញ្ជើញខ្ញុំមកចូលរួមនៅក្នុងវេទិកាវិទ្យុបរិស្ថាននេះហើយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណទៅដល់វិក្កាមនិងអស់ដែលបានចូលរួមស្ដាប់នៅក្នុងវេទិកានេះដែរ បាទតេតតឹងទៅនឹងការបំពុលបរិស្ថាននេះយើងឃើញថាសូមផ្ដល់នយោបាយថាបើតើថាការបំពុលបរិស្ថានមុនសិនមុននឹងខ្ញុំជួយទៅលើអំពីអធិបតេយ្យបរិស្ថានសំខាន់នោះបាទតេតតឹងទៅនឹងការបំពុលបរិស្ថានតាមនយោបាយគឺយើងសំដៅទៅលើការប្រែប្រួលនៃលក្ខណៈរូបលក្ខណៈគីមីនិងជីវសាស្ត្ររបស់បរិស្ថានដែលខុសពីលក្ខណៈដើមនៃធម្មជាតិដោយសារតែការធ្លាក់ចូលនៃសារធាតុពុលពីមនុស្សរបស់ ដែលបង្កឡើងពីសកម្មភាពមនុស្សនិងពីធម្មជាតិដែលបង្កឲ្យមានផលប៉ះពាល់ទៅដល់ជីវៈចម្រុះសុខភាពមនុស្សសត្វហើយនិងផលប៉ះពាល់ទៅដល់ដំណើរការប្រតិកម្មអាជីវកម្មនិងសេវាកម្មបួនក្នុងការប្រើប្រាស់អញ្ចឹងហើយបើយើងតាមវិមាននេះយើងឃើញថាការបំពុលបរិស្ថាននោះគឺមាន3ប្រភេទពុករបស់ប្រភេទរបស់គ្នាទីមួយទៅលើការបំពុលដីដែលបង្កឡើងដោយសារបញ្ហាសំណល់សំរាមហើយនិងបពុះ សត្វជាដើមផ្សេងៗទៀតដែលយើងលើកត្រូវការឬក៏បងចោលទី2គឺការបំពុលដោយទឹកយើងហៅថាការបំពុលដោយសំណល់រាវដែលចេញពីលំនៅឋានចេញពីរោងចក្រសិប្បកម្មឧស្សាហកម្មនិងមជ្ឈមណ្ឌលផ្សេងៗហើយនិងទី3គឺការបំពុលដោយការបំពុលខ្យល់ដែលភាគច្រើនគឺបង្កឡើងដោយបញ្ហាផ្សែងពីរោងចក្រពីយានយន្តនិងពីអូស្ម័នផ្សេងៗទៀតបាទនេះជាជំនឿសំខាន់ៗដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបំពុលខ្យល់បរិយាកាស ចាលោករតសិតតេតតងទៅនឹងសំណល់សំរាមនេះតើអាចចេញភាយមកជាសារធាតុបំពុលនៃបរិយាកាសទៅលោកអាចពន្យល់នៅចំណុចនេះផងបានទេចាបាទអរគុណបញ្ហាសំរាមដែលបង្កឲ្យជាពុលទៅក្នុងបរិយាកាសយើងគឺមានសំរាមជាមូលពីរក្រុមសំខាន់ដែលជាបរិបត្តិនៃកម្ពុជាយើង បញ្ហាសំរាមទីមួយគឺពពួកសំណល់សរីរាង្គមានន័យថាជាកាកបាយអាហារផ្លែឈើបន្លែផ្លែឈើដែលយើងនៅតាមចម្ការបាយនេះនៅតាមមេសរហ្នឹងយើងចង់គឺពពួកសត្វឬរុក្ខជាតិដែលយើងយកមកញ៉ាំនៅអីហ្នឹងហើយវាសល់ទៅវិញចាក់ទៅជាសំណល់ហើយយើងបោះចោលពួកហ្នឹងបើភាពតិចតិចយើងហៅថាពួកសត្វជាកំប៉ុស្តឬសត្វព្រៃសរីរាង្គហើយភាពសំរបស់វាមានប្រមាណជា 60% ពីរយនៃបរិមាណសំណល់ស្រុករបស់អស់ដែលចេញពីលំនៅឋានពីសណ្ឋាគារហ្នឹងបាទទី2គឺប្រភេទពពួកសំណល់ផ្លាស្ទិកជាប្រភេទសំណល់មិនរលួយមានដល់សវៈអាសរីរាង្គដែលមានជាផ្សំរហូតដល់20%នៃបរិមាណសំណល់ប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងនេះហើយសំណល់ផ្លាស្ទិកនេះគឺថាយើងជាជំនឿគឺបោះចោលពីវាពីការនៅតាមដងផ្លូវសាធារណៈសូម្បីតែនៅជុំវិញលំនៅឋានរបស់គាត់ ហើយសំណល់ផ្លាស្ទិកនេះបើនិយាយជារួមគឺមានពពួកច្រើនប្រភេទនៅក្នុងនោះផ្លាស្ទិកហ្នឹងដែលយើងពិបាករកក៏ប៉ុន្តែជាពលទាំងអស់នេះសុទ្ធតែមានលក្ខណៈភាពធ្វើឲ្យមានបង្កជាជំងឺមហារីកបានហើយផ្លាស្ទិកនេះគឺវាក្រវិញនឹងបរិស្ថានក៏ប៉ុន្តែវាក្រវិញមែនជាលក្ខណៈបំបីជាតិតាមជីវសាស្ត្រក៏ប៉ុន្តែការបែកភាគជាថាជាកំទេចកំទីនោះគឺវាមាន คลายទៅជាពពួកគេហៅថាមីក្រូផ្លាស្ទិកឬក៏ណាណូផ្លាស្ទិកហើយដែលពពួកភាគឥទ្ធិទូទីមានប្រមាណ3ក្រុមមីក្រូម៉ែត្រឬក៏តូចជាងនេះគឺវាអាចចូលទៅក្នុងប្រភេទចំណីអាហារទៅតាមមាន់ទាទៅជាផ្សេងក្នុងព្រៃបើសិនចង់ទឹកហើយវានៅក្នុងខ្លួនត្រីនឹងហើយនឹងជាបំផុតត្រឡប់ចូលក្នុងខ្លួនយើងវិញនឹងជាបញ្ហាពពួកបាត់ខាងក្នុងរបស់ដែលយើងទាំងអស់គ្នាមិនបានចាប់អារម្មណ៍ចា៎ហើយនឹងជាសំណល់ផ្សេងទៀតពពួកកំប
ចាចំពោះសារធាតុផ្សេងដែលលោកបានជម្រាបថាសារធាតុផ្សេងផ្សេងដែលអាចរាប់បញ្ចូលជាការបំពុលបរិយាកាសនេះលោកអាចលើកជាឧទាហរណ៍បានទេសារធាតុផ្សេងផ្សេងហ្នឹងតើមានចំណុចអីខ្លះដែលជាសារធាតុផ្សេងផ្សេងនោះចា សម្រាប់បរិយាកាសយើងនិយាយពីបរិយាកាសសម្រាប់ទៅលើខ្យល់ច្រើនជាង អញ្ចឹង មិនថាសម្រាមដែលយើងចោលទៅលើដី ឬក៏ប្រាស់ទៅយើងចោលលើដីដាក់ចូលទឹកនេះក៏ប៉ុន្តែយើងឃើញជារួមនៃការអនុវត្តជាក់ស្ដែងគឺជាជំនាញគាត់នឹងបោះដុតនៅពេលដែលតាមធម្មតានោះដើម្បីសម្អាតជុំបរិមាណជុំវិញផ្ទះឬទីជាបកគាត់គាត់តែនិយមដុតហើយអញ្ចឹងការដុតនេះឯងនឹងបង្កើតនូវជាតិពុលមួយដែលយើងហៅថាឌីអុកស៊ីននិងហ្វូរ៉ាន់ជាប្រភេទជាតិពុលមួយដែលមានលក្ខណៈពុលរ៉ាំរ៉ៃនិងយូរអង្វែង
hai chiếc tôi nghĩ cái viên mình một bài tiết mình không mang cho than bài than thì cầm rất lẹ cái nạp bộ rồi bảo vĩ cái bà hà là cái chân phọc sọt thì bộ ông rính hơi gọi đi để tề chân để tên ông rính như hai tháng xa thiết bầm bố sẽ ra riêng mình nghĩ bầm bài thiết đài địa chỉ mình phù ra nghĩ cái viên lẹ cái nạp bộ đôi khi nhờ cho được không luôn mình nữa hai mình chân một bình tì hai ca cho được không luôn mình nữa nên chiếc tôi nghĩ cứ ta mà được dạy cho này hà mình ai từ tây sát để dùng bỏ được phục là phía tràn chẳng hạn là tôi để cho biết cứ chụp tôi đồng ý nên bằng co tôi chia cho người mà hari mình là đặc biệt bằng co thơ ao cam luôn nó không tỏ ở đây này có nuôi có không để cam màu nít luôn mình tỏ ở đây chẳng chẳng ông con lốp chẳng ở tập lớp mà căn lốp ao chăn một lý để chia bờ thiên bị chạm mình đôi sai chia nâng lùi viên lùi vật này bị chia than ở bờ chạy bị chia campuchia với lốp ai chuẩn bị ban tê tha ta ở với chia ca bồng pol bà để than hai ca bồng pol bà để than ní miên bồng màn bậc phê đại bà tam ca sai chia nơi ở bị chạm mình đôi chả bà ông con chán ở bà thành phố chia đồng bóng xong việc mình lúc rọt sức dù việc mình and hơi những chiếc chốn đã bằng phong trại của sản á rồi bắt đạp bỏ viều đi thằng đó chung quốc ca bằng phong bà được thán bởi dương dương play tới cư bởi dương ai chiều play cư dương ai chạy trên chiếc bay bọc hết cư tìm muối cư ca bằng phong từ lửa đấy tìm phí cư ca bằng phong từ lửa tất thì bay từ lửa bị ca bồng phối từ lửa bạch giả ca chẳng bàn đi thật sinh đại từ lửa trò chẳng bởi dương mơ bị ca bồng từ lửa đấy cứ tìm một quý dương khơi thà miền sùm ram miền plastic miền xa được thiệt kỳ mi để dương bỏ chào việc ca ngoan bị ca hô liêng trò tới tìm tiếp hai tìm cả lại nói để cả sân ngon cả họ nó soi cũng như lượt đầy hay cả sân ngon để soi cũng như đấy tôi ban thành viên chẳng cứ ở đặt con chụp mũi plastic cứ viên mình nghe rồi nuôi thì bà lọc sạch nám cứ nơi tập plastic tập đài chẳng bởi dương đam chỉ lẽ nạ rục chiệt chỉ lẽ nạ đam chơ chỉ lẽ nạ sạc cả sẽ cám cứ rục chiết rồi mình ai chạy rư từ nông plastic ban thì chẳng ấy sản thiết kỳ mi để vừa ở đây chu để vừa ở đây prai nó cứ chỉ cả ta mỗi để vừa ở khu quân nghiệp đây để chứ mình ai vừa cả sẽ cầm ban chứ mình ai tam tam chưa ban nên cầm tạm ở đây là cầm vô tất cứ mình khóc nghĩa tới tẹt tuôn chỉ một đường sản thiết kỳ mi sản tẹt tuôn chỉ một đường sầm ram tiết thì muốn cả nó xem xem để dùng ô từ tam mình ban phục vong ở ban trầm trới cứ cả nó đang on lúc ban ô từ tam ở phục quan tập bồi dưỡng để chỉ tỉ lệ bằng bua sầm một chỉ đam và dùng mình ban ở phục vong trầm trới cứ cả nó ta thiệt on lúc cứ chung thực nông tìm quan ông nói phải quan ông nói đại dương việc lại đại dương vô tất một phần bạc bình áo ấy mũi tiên tất cầm đầy với lại dương miên ở ca một phần xa thiệt tiền sẽ à xa thiệt kỳ mi nó về truyền máu cứ bị triệt tất cả đầy nó cứ hô cho tất cầm nó cứ bị cho tất nông tất cầm đầy về hai dương bô mà tất cầm đầy nó vô một phần bình thường chẳng cứ ban này thay dương tất cả đây nó rong ca phục full hao vậy hay hao dương dương một prau chẳng cứ dương từ tua bàn phò bạc qua thì ca một full tất hai mùi tiết chuyện trong cứ ca một full cho dương bạch con cứ dương chỉ chốn chặt đại kịch kháng ca một full cho đôi chỉ tiếp xếp cứ chốn đại ruộng nơi nông tì còng quạt chặt đại vì lượng yên đá quạt chặt đại ruộng lại để miền tây tăng hạt pran đoạn hai ông ta một để tăng lại để miền tây vừa thông thông miền đam chơi miền ấy và khi chốn chập tam ở vô đăng vì pành há còn đôi chỉ pành há là cắt cắt chập đam cắt có cắt lại hay cao một bộ cho đấy và sân chỉ ở dương cận là lơ lúc cứ miền tùng thông thông thể hay hai cao một bộ lấy việc cắt lại thì ta tìm chủng hai thì mỗi tiệm vô một chủng hai mà dân ở tiêu hoa thái dương ở chỉ lẽ nặng cây mà dân vào thành sang mà dân vào thành mà rút chẳng hạn chủng hai đã sai trên vì cương chôn sai trên vì rung chạm
sai chênh vì ca đọt sầm ram chao vì việc ca sai chênh vì ca chụp ăn bài tam tè nưng co bạn qua bờ chia ngay môi này ca bổ co bạn giặt cả đại ba nhóm xong chuẩn bị clay tận cái sân chó chả lốp chăn mồi lì tè tông tận đăng ca bổ po bài than đấy cất tha chỉ chia bảy ha chấm bong thế chả ba chia ca phật cứ ca bổ po bài than đấy cứ chia cả ta sủng khán đại dương cua tại dương chật tục đã hao nhóm cất tha ប្រទេសនៅលើពិភពលោកមិនតែកម្ពុជាទេយើងកំពុងតែយកចិត្តទុកដាក់បញ្ហាខ្លាំងតែកទងជាមួយនឹងការបំពុលបរិស្ថាននេះពីព្រោះថាបន្តក្រោយពីការបំពុលបរិស្ថានយើងនឹងយើងបានទទួលផលលំបាកដោយសារការបំពុលនេះឯងជាហោចាក់ដៃដូចជាថ្មីថ្មីនេះប្រហែលឆ្នាំចុងក្រោយនេះប្រជាជនយើងដឹងស្រាប់ហើយ ពេលខែក្តៅគឺក្តៅខ្លាំងណាស់ហើយក្តៅខ្លាំងពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំកើនឡើងទីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំកើនឡើងជាដរាបហើយពេលខែភ្លៀងវិញគឺសារមានព្យុះពីមុនពីដើមឡើយគឺមិនសូវមានទេចាស់ចាស់ដែលគាត់ធ្លាប់និយាយគឺមិនសូវមានទេអញ្ចឹងអាការប្រែប្រួលអាកាសធាតុនេះគឺវាបណ្ដាលមកពីការបំពុលបរិស្ថានហ្នឹងឯងជាកត្តាចម្បង បាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាជាកត្តាចម្បងអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងមិនងំគ្នាថែរក្សាបរិស្ថានទេយើងមិននាំគ្នាកាត់បន្ថយការបំពុលបរិស្ថានទេការប្រែប្រួលអាកាសធាតុកាន់តែខ្លាំងទៅខ្លាំងទៅអញ្ចឹងធ្វើឲ្យកម្ដៅផែនដីកាន់តែក្តៅឡើងក្តៅឡើងហើយកម្ពស់ទឹកសមុទ្រកាន់តែពុះឡើងពុះឡើងធ្វើឲ្យបាត់បង់ ដីកោះមួយចំនួនធំអញ្ចឹងហ្នឹងគឺជាបញ្ហាហើយទឹកសមុទ្រកាន់តែច្រើនធ្វើឲ្យខ្វះទឹកសាបហ្នឹងគឺជាបញ្ហាច្រើនតែក្នុងមួយផលអតិពលដែលចេញពីការបំពុលបរិស្ថាននេះ អរគុណលោកចង់ដឹងពីខាងក្រសួងបរិស្ថានវិញក្រសួងបរិស្ថានកន្លងមកមានជាសកម្មភាពអីខ្លះនៅក្នុងការចូលរួមទប់ស្កាត់ការបំពុលបរិយាកាសក៏ដូចជាការបំពុលបរិស្ថាននេះចា៎លោករដ្ឋសិទ្ធចា៎បាទតកតឹងទៅនឹងការបំពុលបរិយាកាសនេះក្រសួងបានចាត់វិធានការជាច្រើនដែលទីមួយតកតឹងទៅនឹងបទខាងកតិយុត្ត គឺយើងបានរៀបថាបានបញ្ចេញអនុក្រឹត្យស្ដីអំពីការត្រួតពិនិត្យការបំពុលខ្យល់និងការរំខានដោយសំឡេងហើយយើងមានបទខាងកតិយុត្តផ្សេងទៀតតកតឹងទៅនឹងការទុកដាក់សំរាមសំណរឹងតកតឹងនឹងការគ្រប់គ្រងទឹកលូអីជាដើមបាទអនុអតិថិជនគឺយើងសម្ដែងធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីទប់ស្កាត់ការចោលវិភាកការនៅបញ្ហាសំណរឹងសំរាមការបញ្ចេញផ្សែងដែលមិនមានការសម្អាតជាមុននេះ បាទហើយនឹងការបញ្ចេញទឹកកខ្វក់ជាដើមដែលទាំងអស់នេះសុទ្ធតែជាផ្នែកមួយនៃការធ្វើឲ្យខូចខាតនៅខ្យល់បរិយាកាសរបស់យើងហើយថ្មីថ្មីនេះក្រសួងក៏បានបំពាក់នៅឧបករណ៍តាមដានត្រួតពិនិត្យការបំពុលខ្យល់នៅតាមស្ថានីយ៍ភ្នំពេញនិងខេត្តសៀមរាបហើយក៏មានតម្រូវឲ្យរោងចក្រសហគ្រាសជាពិសេសនៅម៉ាស៊ីនកិនសេនីគឺបំពាក់នៅឧបករណ៍តាមដានការត្រួតពិនិត្យការបំពុលខ្យល់ស្វ័យប្រវត្តិ ហើយនឹងភ្ជាប់មកនៅគេហៅថាកុំព្យូទ័រធំនៅក្រសួងបរិស្ថានដើម្បីក្រសួងក៏អាចតាមដានការត្រួតពិនិត្យការតាមដានបំពុលខ្យល់ជាស្វ័យប្រវត្តិនេះផងដែរហើយយើងក៏បានធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅសន្ទុះនៃការបំពុលខ្យល់ទៅក្នុងបរិយាកាសរបស់យើងនេះជារៀងរាល់សប្តាហ៍តាម Facebook របស់ក្រសួងបរិស្ថានចា៎ហើយលទ្ធផលនៃការបំពុលខ្យល់នៃការតាមដានរបស់យើងនេះយើងឃើញថាយើងសិតទៅនៅគុណភាពខ្យល់បរិយាកាសនៅកម្ពុជាយើងគឺ នៅមានកម្រិតល្អប្រសើរច្រើនបាទចាអរគុណមុននឹងជជែកបន្តនោះនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតទទួលប្រិមិត្តយើងមួយរូបសិនដោយលោករងចាំយូរទៅហើយលោកសូរិយានៅរាជធានីភ្នំពេញចាសូមជម្រាបសួរលោកសូរិយាចាបាទជម្រាបសួរបាទចាសូមជម្រាបសួរលោកចាលោកសូរិយាមានជាសំណួរឬក៏ជាយោបល់អីចូលរួមនៅក្នុងប្រធានបទការបំពុលបរិស្ថានដែរសូមអញ្ជើញចាបាទៗៗបាទមានហើយចង់ជម្រាបសួរលោកវាគ្មិនទាំងពីរផងខ្ញុំមាន ណែសំណួរ2ចង់សួរទៅលោករៀបក្មិនដែលមកពីខាងក្រសួងបរិស្ថានណាចាសសូមអញ្ជើញករណីទី1គឺថាណែនៅខាងប្រកាសគីឡូម៉ែត្រលេខ6ខណ្ឌសិទ្ធិកៅរាជមានភ្នំពេញនេះមានណែជាបរិវត្តនៅក្បែរហ្នឹងក៏ជួសម្រាមទៅគាត់ជាប់នឹងចិនផ្ទះរបស់
ngày nay bọn thầy mà nè này nâng á bọn thầy mà nè hỏi nông cạn này mấy bọn thầy nâng bàn thôi ai à làm nâng chắc lần soi miền được câu miền ấy thôi bắt bắt đó sau cả mà là tiếp là bắt bọn thầy nâng mà ai rồi nâng không biết nâng bàn được cô chấp nâng chém biết đẹp mà đâu nè cạn này mấy bọn thầy nâng bàn đặc biệt phát đăng này phát đăng tài khang này ra đi thì mình ping phát đăng tài mình đi phát đi than ra thì mình phải làm ping phát đăng tài ca để lại phát đi than này khăn được tay cài có phần tay là hốt một đôi nick phê nick không nên nằm nó ra ở với chân ớt tầm nước nhằm chăng xua thà ta tua nhờ ti nick khăn ông ca bóng phôi phải thà nick vì chia tua nhờ ti phía đẹp cách rõ bóng mần trây phải thà nữ rư có chia mần trây phía đẹp cách rõ bóng nè vì bố chùm nếng cứ khăn phải thà nữ ai đẹp đăng nế áo mà hốt một đôi nick không nên nằm nó ra ở kia nơi ta phải đáy phải đáy áo mà đứng nâng vô xong mà một cô túc nâng chân kẹt nè cho hồi đặc nè ai nè kẹt bàn là không khăn xói nên khăn nên ấy cho hết khu nhóm chân đăng thà ai đã vây co mình ti bà đi thà đi thì nên phòng tính có đôi chìa này này cả giả lại bà đi thà khăn là phải cài nâng mình áo phơ tỏa tại phát cho bộ rừng nịt rưu môi co thà này này phơ khăn mình trái bà đi thà nâng còn là bà cạn thì phải ấy là ồ mơ chà lô xô thì giá xong chui bệnh chị anh tích chùm đợt ní tao miên lan xùm rám khang sinh tri ấy quạt tạ đo đồng bón nô tế chà bà tam lô thuộc đồng nơi tì nút lan xùm rám miên tới bài bánh tay khăn ông cả này ní cứ thay dân mình trai vô xùm rám tới đạp cô chào cho ôi tế mà ta xùm rám tới chỗ chàm đợt bê lan xùm rám tới chỗ dân bà chênh xùm rám tới bàn được trăm trâu chà lệ chấm bệnh chết nơi bên nắng cứ bị chia po rót quạt do sầm rám từ cô tục cháo muôn lan sầm rám đại quạt mặt đất ba thầy cô chấp nâng chén chắc kia tiệt chà bị chắc lên soi hai sầm rám mình toàn bấm từ vô mà đó bị bảy ngày nè đeo co và co ai tiệt mùi soi thông chân soi chắc màu đấy chấm chong lên chong lên toàn là than này cà rìa lại bài than này than là cái bây giờ ngọc đặc biệt đâu đây còn mình đi bài than thì mình cũng tính rồi admin cần cù xoa hao chết cả ô thà luôn đang chơi mình đây bài than đấy lô sorry nhá xong mình chơi anh tết nơi tây tăng đang miên cả lại đài kê sầm rạp ao tục sầm rám môn đài lan sân tri quạt tây do té rư co mình mến chia đồng bon đài thở tục sầm rám té hai bị chia chốn quạt do sầm rám từ tục nơi tây nuôi tay mà đó rư co chẳng nào chả nhầm xưa nhẹ say thỏa là vô sầm ram từ tục chấp nâng chân bờ đen để thay phà la nữa anh chưa tì cái lái sầm ram cô tục sầm ram để cái lái chấp chân bờ đen để thay phà la được không mày nhầm chùa thân chân ban này thà đập bón nó ăn miên cái lái đài kê miên na kê miên cái lái tục ban này dân tục nâng không bờ đen na để dân trong chè thong trong chè ấy tới là bên này lan sầm ram tới tới dân phải chênh mà đặt ai làm nào nhé anh đang tới việc trầm trư tạm đi đường men vô sầm ram từ cô chấp nâng chân bờ đen kê nhé trong chân bờ đen luôn ai mấy cô mình cô tục chân bờ đen luôn ai đâu vô từ cô tụng chân chân kia tại dân cô tụng chân chân dân tới con ban nè chà đi sầm nua ti mùi chớ sầm nua ti pí lột sôi giá chà ba sầm nua ti pí cả này ti pí nơi khai cặp bông chăng nơi khai cặp bông chăng hàng sau cặp bông tala chứ tala lịch tam nắng nơi vô sala nơi vô nè nơi vô này cái lại mùi nó có sầm mồ sầm rám thong plastic đọt chồ đọt thực sắt đọt ấy nắng cặp bông cặp băng ấy nắng vật hoạt đa ao ở miền tây nó hơi bắc bộ tây than, dạng khang hay bị xe lên bắc bộ là tây nó vừa hơi trôi từ đó ra bị chia bờ rót đó, nơi chọc là bong sả lá nó ngọ, nếu thua ai côn cọt chưa, và man chín năm hai côn cọt chưa đi bay và man đong hay nhé, chẳng đỡ sản ông phố xong ai để dựa sả lá nó chụp đất bên đây cọt tới ra sấp và đây là cả này lấy cọt bàn nặng tiệp và đằng này để thầm về giờ nặng tiệp và đằng màu sáng sả lá khai cầm bông nắng, nặng tiệp và đằng tây mình ti và đi than khai cầm bông nắng. Có phần tay là hốt một đôi tên nít hốt áo phơ đập đài mù là hẹn ấy rư mùi con này môn trái bản thân khai cặp phong chân năng nâng mình pro bằng bình cách để chia mục nghề rồi bọc luôn thông cảm bằng ra xe hoa ta trên nạ dùng được chế bỏ rắc rư mùi có thà này rung chăm bằng chia bì rắc một đây có xuống bản thân tới bản thuở cá rư mùi có tầm rơi áo bằng chế bỏ rắc để miên bánh hà nó đặc biệt đơn lại màu có xuống bản thân nâng xong ai lúc việc mình khai xuống bản thân để ta bỏ trái bánh hà nâng không chỉ biết mời đừng thong hái khi nhom trăng để chọc cam thì khi nhom trăng xong chuột nè lẹp lục hàng xuồng tạ than thích đặt bay xong để tù sát tận nhận nông cái này được cả này tìm những việc thôi ai bị chia bớt nhân ca không tập ba là hốt tập ba là này để ở thà thì ba chứ nó nhé chả ông quân trong chuẩn bị tù trăng nhé chả ông quân cam thì nhom xong hàng xong lên hàng lô hàng này hàng xuồng tạ than mua làm bay tiện tuồng chả ông quân lô sô ri gia chả chăm
khang lô có xuống quạt năng chuối lộn chơi mà bị cái hàng có xuống quạt năng chuối bỏ sài áo côn chụp đẹp đi lô sôi giá chả chân ở sầm nô rồi bỏ lô sôi giá quạt bắt đầu chun từ căn có xuống quạt trăng đang bị tuôn để tì nên con cá chồ rùm ăn trà côm phủ ấy đầm nó sài phò con nâng ở toàn miền đầm nó sài tây quạt đã bị bệnh đằng hai tiếng nơi khát hai đằng nơi đầm bon tì còng ni khơi thà vì miền phật bà bò kháng tại đó nhẹ đại quạt ở ruộng nơi chỉ mồi nâng cầm nổ sầm rám luôn ta ni chỉ vô nước ca rồi bao khăng na đã lục trà sầm chơi lục ở rọt sốt trà sệt trà mà bà ở cơn chấm po sầm nô lục sôi giá và những cầm thang quạt bên này nằm pin này của bên đây của mồi nông đại hái tại tôn tây nâng bằng hà sầm rám ni như miền chỉ bằng hà bị chôm như bị bắt chụp bón đại sa tại các anh vượt này các tổ đại sầm nam này, cứ mình miền bắc cả châu rùm là ở bị chưa bỏ đi. Bắc quan tây tuân thì phía là cách cứ tha đang bị chăng bị quan làm mọc này, cứ cơ xuống bản than bản thờ bản thờ phục cắm như này tha bản tìm như này các tổ đại sầm rồng sầm nam này, rùm tiền bản hàng đồ tổ sợi này từ đặc biệt là cầm chìt như này tha từ khung sừng cát từ đào năng từ tận đi con khay và chúng là tại tên tại mình các đại sản phẩm này cứ rất là bài tình khác lúc mình dùng cái mũi nơi không cả cục cồn tốc đại sản phẩm này sản phẩm này hay còn mình cả sản phẩm riêng của mình cứ dùng bàn mình công dụng chúng luôn bấy bàn bàn nơi sẽ đạt cam không cả phẩm mẫu sản phẩm hay là dùng tập đại nơi thì liền được bao nhiêu khăn đến cao này để tại tên tên nâng bệnh đâm và bỏ qua tại tên tên cao mình xoay tốt đi sử mặt nhóm thì mình nên bỏ đồng nhiên bị tạc cao mà bệnh kê hay mình chưa tha có ai chỉ nguyên ca mình ban vô cho bác tuần thì bỏ luôn nó không ca tạm nà nâng ảnh vô chứ bởi xét cư tại quan tên nâng cao đó sẽ bị bệnh đâm đây chỉ mấy mươi như dân ca xoay tốt tên nâng sẽ ra bộ rạp chứ bỏ rạp nâng bản chắc nâng không chúng mình nghĩ nhưng xong có ngày đặc biệt là sao chết mấy hay nâng chùm lòng chút về cái xuống phải than một cái này cái gì lại cơ cường xung lòng đang xung lòng tới đồng bây đồ anh nâng chú ý tham tàn bằng to và như chị chụp bệnh mùi hay chụp bệnh mùi tiết đại dương khơi tha anh hà bạch chồng nó từ cầm hôn và hai chị mình cam vị thí khăn ông cao và tên tự tư xung lòng và mô xung lòng để ta làm nơi tham ý bao đồng lấy ở mình can như xung lòng tự tham vật thiết của bộ xung lòng lưới nhưng hay là bộ cầm phong nên sản phẩm bộ plastic để các sản phẩm sinh tiết hay chỉ rút nhưng không tham chỉ có rót nên cái vô đăng lực mình cầm lên là lái tiện trong tình ca tục đặng như sản phẩm tam tập việt nhí giống chỉ rút các quạt bắp nhưng không tham có prai prai hoang mới cứ đặt sản phẩm chụp như tặng on để bằng con mình ca soi được lưới bằng anh chúng tôi tới sản phẩm một lưới cơ cua để cơ ban và môi chỉ riêng rót ngay đi dặm hơi nha pin ngay mà đỏ bài có bản thân là tôi quạt trọ chơi nguyên trắng hay cầm hôn lạnh khác quạt thì giờ bay ngay bàn thì giờ mà đón buông ngay giờ mà đón còn thằng lại bên trong một cái xong bên trong cái đá thì gì bên trong pin đi hàng làm pin dưới nó có cầm hôn sầm đám khác hoặc quạt mình bàn thì giờ tiền toạ pin địa đại cứ mười tất giờ thì mà đón tết đây mình đã là ao sầm đám xây được lùi hai bên dưới tan đáp ở vây đại lục ban lục lục sôi giả ban được lâu ní cứ bàn nhà sầm rám mình sầm rám mà bọc quạt với cứ chỉ là cực hàng chấn tại tên từng ca chôn chục này bọc chiếc quạt cứ quạt tục đạn sầm rám mình ban tâm tư bọc quạt hai bên toàn nhà sầm rám đền miền nô cứ tha quạt từng ca rộp hạ bên đây vì rộp đặt lại còn chia hai tại tên từng ca tục đạn sầm rám mình ban tâm tư đi liền từng ca sầm rám nhẹ đã nâng tại tên sầm một tí mùi trong cuộc sống tiếp tục chạy tâm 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 phanh hàng được hạt cầm phong chức năng đây là dựa sở là mỗi quả lọc bàn bằng chân chung đá như chân dương có bị bạn đang ca tàn đan được cả chùi ổn ra cùng chạy tâm tâm nâng ca dựa của mô sầm rám plastic nâng cầm phong sản phẩm thế mọc đợt mấy cứ chỉ chú bác dựa mà nó bị khát đợt sầm màu sầm rám tế và chỉ có xem nâng khả năng sẽ riêng tại mặt đó hay dương cơ tha việc bản năng bọc quát của ta phải chung tới sản phẩm xuống ngọc rung phong và bán thì mới tìm ý tư đặc bản hạ cầm chiếc nâng kháng hẹt nâng hay ai chung lòng chung nó kháng nguồn tình dương là mấy ai chú chặt ca bản tốt nó cạnh lấy đề kháng trong quát bản bản người ta chạy tốt cho nâng sử dụng của mạng phí bọc con phí về liệt như chưa rung nước nông sử dụng nguồn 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 nguồn
đại khả năng nó cứ xả là mình là muối trăng bách thời ta được xa là mai phải tha là bàn xa chẳng được nhưng mà mình nghĩ nhưng trong ngoài quạt và an nhiên lì xả là cho bàn lót xây thang cho bàn lót cua tai chung mình đang quạt hay nâng ai thò được phía chỉ quạt tang đập mấy đạn nó bắt đầu bàn là làm chiếc nồng thì bạn hai đôi có xả là hai đập mấy luôn được phía bàn đang hai đang chọc cái mờ bà hai đang chụp bóng chuyền mặt xuống mắt là mình vừa chuyển ăn đá cung bà xong sai cây cha ông con chấm po ca bắt đầu chấm lại chun mà can lục soria cha chương bị cam thi dương anh nhặt sầm rạ sân hai bật to tiết điện năng chơi chạy tao có xuống đường miền chân ca bài na bắt sân chơi khung cảnh này đôi bắt chơi po rót quạt đạp bị bệnh đằng khung cảnh prapra rực cả đợt sầm rạ đợt ấy chương nốt tao miền bắc quan nam mỗi đại thừa bắt chơi po rót ai tu được sập từ lươn khung cảnh chặt vị thiên ca tất cả nhẹ đại quạt bẩm pol nơi bà già ca coi đôi chi bà đi than nô cha lục nè trong châu rùm chơi chơi nông cam vịt thì dùng để thua bà đi than sống châu rùm lời ni mốc tam rịa lấy sốn cao sập pí cao sập pram bốn hốc sập sồn sồn nâng sốn phai sập mũi phai sập pram bảy đập hốc sập pram cảm vị thi cho tự thua bài thán dương cổng tai cho chơi từ lơ cả bẩm pol bài giả cả hay nâng nông bật tập sai rồi bao dương biên việt mình pi ruột đại miền lục rót sắt đại chi kẹn dụ rong này kẹn dụ cái than quan pia bài thán cả xuồng bài thán cha hay mùi ruột tiết cứ lục ao chăn mồ lý đại chi protein mà chạm mình đồ sai chiếu nâng nô viên nô vót này vị trí than bài chạy vị trí campuchia cha chia bản tốt những nhóm sông anh nhà nhát chụp đẹp xuôi tại căn lô ở chân mồ lý cha thà ta ca bóng pol bài than kháng khăn ông lý cha ati pol ai khla tại đó mình nô nâng sát đại lục cha rồi có bài than đấy cha ba con ca bóng pol bài than kháng khăn ông tia kháng khăn ông chia ati pol khăn đó mình nô chiến sẽ cục mà hay năng sợi dây để luôn là không chỉ tu tới cao bằng phổ bạc thán nhưng ai chạy chiến sẽ cao bằng phổ bạc giặc cá thì dương ai bạn chạy chỉ phí không năng cứ bạn này dương khang cãi dương khang nồng nồng chúng ta thì nồng té hay nồng cãi một cãi dương khang cãi té khang nồng đấy cứ mà sân gì dương mưa thì cao bằng phổ bạc thán cứ cục bạc giặc cá là không nông tiền ấy cứ tạo là một kỳ thì mua ấy cứ bờ dương chăm sạt tiêu ra bờ dương miên sạt sạt chăm được nông tiền đôi chỉ ma đôi chỉ cai đôi gọi ấy nữa cứ bà khom đá cứ miên ru miên ta lùn mua đôi gọi thức mua mấy nước nước giống à nắng cứ dịp này mỗi đại chặt phôi lực nông ca một phôi lực nông tiền nặng thì pi tại tuồng chủ buổi nông ca phở pra trường sầm an tiêu thoát đôi chỉ mà sai đôi chỉ tự op ấy nắng nắng coi chỉ hai mối này cam bôi phải giả ra được không tẹt đây thì toàn tiết cứ cao la người ra ca pra tự chụp tẹt cường năm sầm lạp mê rô ấy được không tẹt nắng coi chỉ này tua on nắng sẽ tự chụp cường cu mì chẳng ta chưa được chụp tới bây giờ tôi chả lúc ai bây giờ cái này nắng ta bình chân dạng mắt tơ ao miền xa đất thiệt ở pol là không tè nốt chả upco đại lục rồi có cương đại lục ban rìa rọp hàng lơ mà như chả ba chỉ tu tới tiêu hoa thật đôi chỉ cương sầm an rồi có tự op rồi còn sai rồi bây giờ dương prà rồi dương mạnh chi tới cứ thòm đá tự op rồi phục vụ tất cả phục vụ kimi thằng o hay giống bây giờ dương mạnh tới à spray mạnh tới nó cứ mà chi tới nó cứ bia nơi nông phải nhà cả này việc nơi không phải giả trang nhỉ admin tân na chết sẽ một tia dương nơi không tụt tụt bật chết admin quan lạc đâu cho lại chết nơi nắng ban du mà admin tân na thì ai mà sai cứ phần bởi dương ở mà sai ai chu ai liệp ai nắng cứ về à cầm tịch sai cứ là cầm tịch tu tu chẳng để hay phong phong lạc ra phong lạc nắng phong phong lạc nó cứ việc nơi không phải giả cả nó cho lần con tay tôi hầu đầu dương mưa lật khơi nhỉ mưa này từ tây lật khơi nhỉ chỉ xếp vào sân là dương bao cũng ủi dương mưa đồng tay hiếm ăn miên ấy nó phải giả cả mưa lật khơi ấy con tay dương bao cũng ủi thấy ngày trang máu
dương khơi nha khơi nhở miền phong ắt tu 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 nồng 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 ai phần tai bây giờ hồ nói rất thích thoa mà đa ai để phần tai nó cứ chia sao chia ca một bộ lại hay và phần tai bà phong ắt để tu chạy dương mưa để dương mưa khơi nhá nó ắt sao chụp ảnh hái đời xa dương mưa khơi nó cứ sao ta thông thông mày ai chẳng hạn là thông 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 nó cứ kia vô đòn hào máu về châu mong chụp mọc dương phần tai dương miền rôm chụp mọc nó rôm chụp mọc dương về khăn chuột phải về ắt ao phong nó châu được nòng một quan nòng hào dương này phần tai bẩn phong là ắt để tu gì họ là họ đôi chân mưa rất khơi nhở chẳng hạn rôm chụp mọc dương nó còn tốt bắt chuột để tu về đặc biệt chẳng về đòn hào tức về châu được nòng một quan nòng hào dương này chẳng một quan nòng hào dương miền chụp mọc cũng co ốt suôn đó là dân tử chẳng hạn ao nó phong ắt nó hay phong ắt nó về châu được nòng nòng hay bạt tu để tu chuyển tén cứ về bạt từ suôn bạt từ ấy dương nó cứ về ắt chuột này nè bạt tại mấy lô ban mình chạy than nè đại rong phao pa po chán phía chán cứ sợi dây nâng cột mà hay đấy ban chia sợi dây nâng cột má rong phao pa po chắc bây giờ cất thà ruột nơi nòng tè rồi có nòng súng cốm miên bộ rót nòng sợi dây cột má ai chạy đào chẳng tai hay đấy ban sợi dây nâng cột má pa po chán mình chả ba chỉ tu tới ca ruột nơi nòng tè nâng cứ cột má hay nòng sợi dây ruột nơi chả du chuyển bộ rót đời ta bộ rót quạt trên tờ phơi ca trên tờ rosi ấy nếu như mình dây nòng cả này nếu thế mình dây chỉ cả này tu tới đời ta cả này tu tới nâng ban đây ta bộ rót trên tờ phơi ca lần biết ban quạt màu quỳ chẳng hay chẳng tờ hay chôn cá là hôn đó là sạc trong sạc cái có quan miên càng như phơi tiền đài chẳng á mình tay bảo chữ tray với quạt thở ca nơi chúng ăn nơi te nâng quạt thở ca mưa thai côn hay chìm xe bậc côn quay tàu tàu nó cứ quạt bờ sông máy covid chết tiết cứ ở ban tư là tiệt quạt nơi te là hôn chẳng á chẳng cứ quạt ca nơi nông te nó dù chiêng dạ bế cứ dù chiêng hái sọc phim qua ở cột má hay ở nông sạt trái cứ nghe tụt tua khan địch phây đến chiêng chiêng bộ rồi chà ở con lột ở môi lý chà từ lớp mắc khang lột ở ruột sạch vén chà lột mấy nhờ khang lột sâu để giá quạt trăng ban lê tầm nẹt tầm nón rồi bò lột làm bay quạt châu rùm xua sầm nua mình thải tiện chẳng ta lột ai ăn nhà đào quạt ban tết lấy chồng cam bị thi hai môi tiện nắng chẳng đăng tha bớt sân khăn ông cả đời này đôi ở lột sâu để giá quạt ban chụp điệp chun chẳng mình biên chụp nát ca rồi có ăn trà côm mình toa bị quạt đạp bịa mình đăng tài can mình ti bà đi than khai rồi còn nơi khăn ông đầm bon đại quạt ban chụp điệp chun môn đăng hái mình miên ca cho rùm ăn trà côm ta có xuống bà đi than miên chia mà show bay ná đầm bay ở quạt ai ở đò nơi ở vây đại quạt chụp bàn hà nít tài can có xuống bà đi than ở bàn lươn đầm bay ở có xuống miên vô nát ca rồi có thưa ăn trà côm tụt sạt từ lơ bàn hạ để quạt lược làng đi tết chả bà ở công bà chúng tôi lấy tôi sắp hai công cái chun quạt bán hàng công trang nghĩa hàng chủ nữa hai giờ mình lấy hai giờ tí pí cứ xin làm ăn trả công pí cứ xuống đôi chúng thành chứng lý khách để quạt đạp bịa tới ai cứ bịa bắt đầu một đoàn tiết mà xin được quạt mình bịa chắc quạt ai đã làm mình tới hai năm chùm lòng chun để bịa một năm một quạt ít mưa và xuống quạt than một dụ than có quạt sừng ở đằng móc ai quạt đang ai đang chặt cam từ tam sai bản lao bọc xuống cùng với tim muối ở chùm đôi tivi lô ai cho tôi không comment page là bọc xuống bả than và như đã bọc xuống bả than nên chia Facebook page ai cho tới hiện ai nơi bọc xuống một tệp lo tạm nhận Facebook ít hay như là mình còn càng như lại top và hay tiền ca bổng tôi sa thiên đại chung cả đôi chia ca chặt cái thiên ca nơi không bọc ba tí không là tam sai bản lao bọc riêng mà lúc nơi khang của xuống Paris miền chỉ hotline cái đầm bay ở ao bộ quất ở ai tẹt to máu chùm rối nơi nông ca đắt sai ở bành hà để quạt ban chụp đi chả sản phẩm hotline đôi chỉ ở toàn miền tây tây nguyên Facebook page nữa đôi chỉ hotline này cứ nhận update qua đường miền liên lạc ngay và cha phụ ấy mấy đấy bà tam lục sau giá ban bình chẹt máu quạt tha quạt ban đã tài can cả xuông phải để tha đã bẩn đắng nắng tài can cả xuông hai bàn tay ở ớt khơi miền ca an trà côm ấy chấm khải lô tha ở quạt tròn tam đàn nơi ở lịch khất được bẩn đắng rồi bà quạt đại ban đã từ nắng á nữa cha khi một lần tham gia quạt ban đã tới cửa số rồi đã tới mình tì vừa rồi có khi ai tới mình tì phải là thang của nơi nơi nông viên thì đi nông bên quạt ban đặt đặt từ ở cửa xuống hai nơi là nơi khác quạt ban đã tới mình tì chả
đã tới mình tí ai xong rồi có chấm nón chuột một cái xuống đó mà có đã tới mình tí hết chấm nón chuột một cái xuống là mấy dân xuống tạm ăn đi khách được học nhiều จ้าอกุนเอ่อโลกแตะตองទៅនឹងនេះដែរចង់ដឹងថាតើកតាអីខ្លះដែលប៉ះពាល់ទៅដល់សុខភាពបើសិនជាដោយករណីលោកសូយ៉ាបានជម្រាបជូនអញ្ចឹងបជាពលរដ្ឋគាត់យកកាកសំណល់អីទៅគោនៅចិត្តផ្ទះដែរជាមិនមែនទុកដាក់សម្រាមអីអញ្ចឹងណាតើនឹងជះឥទ្ធិពលនៃការបំពុលបរិស្ថានមានកតាអីខ្លះដែលប៉ះពាល់ទៅដល់សុខភាពពីឥទ្ធិពលនៃការបំពុលបរិស្ថាននេះហើយតើ អ្នកដែលរស់នៅទីនោះឬក៏តំបន់ណាខ្លះដែលក្រសួងធ្លាប់ធ្វើថាគាត់នឹងរងគ្រោះពីការបំពុលបរិស្ថាននេះច្រើននោះលោកចា៎បាទសូមអរគុណចំពោះសំណួរនេះដែរសូមចម្លើយខ្លីបន្តិចតើតើនឹងរឿងដែលថាស្ថាបិញ្ញៈគាត់យកសម្រាប់ទៅចោលនេះសម្រាប់ជាកម្រិតបុគ្គលតូចអញ្ចឹងអ្វីដែលប៉ះពាល់មុនទីនោះគឺបញ្ហាសុខភាពនិងអនាម័យទៅវិញទេដែលព្រមៗនោះហើយនឹងបញ្ហាបង្កក្លិនស្អុយ រលួយដែលធ្វើឲ្យយើងពិបាកត្រង់អញ្ចឹងជាផលប៉ះពាល់នៅក្នុងសហគមន៍ទូទៅបាទក៏ប៉ុន្តែប្រសិនបើក្នុងទូទាំងប្រទេសឬទីក្រុងទាំងមូលហើយការសម្រាមចោលទៅវាពីការបែបនេះគឺថាផលប៉ះពាល់មានក្រុមវិធធំបាទដោយលោកវិទ្យាមិនខាងក្រសួងខាងជាស្ថានអភិបាលកម្មជាពលរដ្ឋលើកឡើងអញ្ចឹងលោកចាំមូលីគឺយើងមានបញ្ហាខ្ញុំសុំលើកតែបញ្ហាចម្បងបីធំៗទេតើតើផលប៉ះពាល់សុខភាពនោះ គឺទី 1 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបំពុលខ្យល់ពីព្រោះថាសម្រាប់សម្រាប់ដែលយើងមើលទៅក៏នៅតាមផ្ទះតាមអីនេះហើយនឹងចុងក្រោយវាប្រដាក់ទីលានដែលមានការងារមានការកែច្នៃនោះអញ្ចឹងបញ្ហាធំជាងគេគឺបញ្ហាការឆេះនៅទីវាលគឺសម្រាប់ឆេះឲ្យឯងតាមរយៈនៃសារធាតុរលួយនៅក្នុងសម្រាប់នោះបើការជាមេតានហើយដោយសាររយៈកម្ដៅនឹងការគ្រឿងចាក់ប្រើប្រាស់នៅលើតំបន់សម្រាប់នេះធ្វើឲ្យឆេះ អញ្ចឹងនៅពេលដែលការឆេះនេះឯងគឺបង្ចេញមានជាតិពុលទៅតាមខ្យល់បរិយាកាសទាំងភាគអតិតយគេហៅថាភាគទេថាPM2.5គឺមានកម្រិតពីរៀលប្រាំមីក្រូម៉ែត្រឬក៏10មីក្រូម៉ែត្រនេះដែលភាគអតិតនេះនឹងចូលទៅតាមផ្លូវដង្ហើមរបស់យើងដូចជាមានជាតិពុលផ្សេងៗជាងពីសម្រាប់ទៀតនោះគឺថាមានងាយបង្កទៅជាវិបត្តិផ្លូវដង្ហើមគឺយើងអាចប្រសាយឬក៏ជាផ្សេងគឺបញ្ហាប្រព័ន្ធមហារីក បាទហើយនឹងបញ្ហាថ្មីថ្មីនេះគឺការចោលបញ្ហាវិបត្តិនៃកូវីដគឺយើងមានសំណងណាស់ដែលយើងប្រើប្រាស់តាមដំណើរឋានហើយគាត់ចោលពីវាទៅកាន់បែបនេះគឺជាប្រភពនៃការសាយភាយមានរោគនេះទៅក្នុងបរិយាកាសនឹងអាចចម្លងនៅក្នុងសហគមន៍បានហ្នឹងជាផលប៉ះពាល់ព្រៀមៗហើយសម្រាប់ផលប៉ះពាល់រយៈពេលយូរអង្វែងនេះពពុះសម្រាប់សម្រាប់ដែលយើងទុកដាក់មិនត្រឹមត្រូវបែបនេះឯង មានមហោតតាមទឹកហើយនឹងចេញជាតិពុលរបស់វាចូលទៅក្នុងប្រព័ន្ធចំណីអាហារដែលយើងហៅថាដំណាញអាហារនេះគឺជាតិពុលតូចៗទាំងអស់នេះត្រូវបានកក់ផ្ដុំនៅក្នុងខ្លួនត្រីហើយដែលយើងបរិភោគមិនថាត្រីទេទាំងមាន់ទីរសាត់ចិញ្ចឹមផ្សេងៗដែលនៅជុំវិញតំបន់នេះគឺនឹងមានជាតិពុលចូលក្នុងខ្លួនរបស់សត្វនោះហើយនៅពេលដែលយើងយកចំណីនេះមកហូបបាទត្រីសាច់ទាំងអស់នេះគឺជាតិពុលនេះនឹងបានឆ្លងចូលមកក្នុងខ្លួនយើង ហើយការឆ្លងចូលពពុះមានរូបមួយនឹងទី2គឺពពុះលោហៈធ្ងន់ដែលឆ្លងចូលទៅក្នុងខ្លួនត្រីនឹងទី2ពពុះបំពុះសារីមួយប្រភេទធាតុបាទដែលមានជាតិពុលយូរ៉ាមឡៃដោយប្រភេទឌីតេនិងអង់ស៊ីមនេះជាដើមជាតិពុលនេះឈ្មោះឌីអុកស៊ីននិងហ្វូរ៉ានក៏ប៉ុន្តែលក្ខណៈគោលវាដូចឌីតេនិងអង់ស៊ីមដែរហើយការចូលនេះឯងវានឹងធ្វើកោតសន្សំនៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងដែលធ្វើឲ្យយើងមានអាការៈ ជាក្បាលវល់មុខហើយជាពិសេសប៉ះពាល់ទៅលើការលូតលាស់នៃកោសិកាក្នុងរាងកាយរបស់យើងតែម្ដងរួមទាំងកំណត់ថ្មីបាននេះគឺជាបញ្ហាជាតិពុលមួយប្រភពចម្លងទី2គឺបញ្ហានឹងចំណីអាហារតែម្ដងគឺថានៅពេលចោលពីវាពីការបែបនេះជាសម្រាប់នឹងបញ្ចេញជាតិពុលរបស់វាហើយចូលទៅក្នុងខ្សែអាហារមិនបានហើយក្នុងធម្មជាតិហើយទាំងអស់នេះឯងនឹងត្រឡប់អញ្ចឹងមិនថាតែកន្លែងនៃគាត់កំពុងរស់នៅទេ នៅពេលដែលចូលទៅហាចូលទៅក្នុងក្រុមហើយលេខ6ហើយជាពលនេះចូលក្នុងខ្លួនត្រីអញ្ចឹងយើងចាប់ត្រីយកមកលក់នៅផ្សារនៅពេញនេះតែអ្នកពេញនេះក៏រងការបំពុលដែរដោយសារតែអ្នកនៅខ្សែទឹកខាងលើបាទអញ្ចឹងចំណុចនេះគឺបញ្ហារសាបធំមួយនៅក្នុងការទប់ស្កាត់ការបំពុលបរិស្ថានជាពិសេសការដុតសម្រាមទាំងអស់នេះគឺគួរតែមិនត្រូវដុតទេបាទកុំថាឡើយសំណុំជាផ្លាស្ទិកសូម្បីតែសំណុំសម្រាមធម្មតា ទៅទៅវិញបើគាត់ចេះទុកដាក់សំណល់សម្រាមនេះឧទាហរណ៍ដូចជាបញ្ហាសំណល់កសិកម្មគាត់កំដត់ឲ្យយកទៅធ្វើជាជីកំប៉ុស្តគាត់បានផលប្រយោជន៍ទៅលើដំណាំរបស់គាត់ទី1កាត់បន្ថយការចំណាយក្នុងការទិញជីសម្រាប់ប្រើប្រាស់លើវិស័យកសិកម្មនិងទី2កាត់បន្ថយការបំពុលដោយផ្សែងហើយនិងទី3ចំណីអាហារដែលយើងផលិតបាននេះគឺមានភាពស្អាតហើយនិងមិនប៉ះពាល់ដល់សុខភាព
ចាសូមស្វាគមន៍ចាសអរគុណលោករតសិទ្ធរតសិទ្ធចាសលៀងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតត្រឡប់មកកាន់លោកច័ន្ទមូលីវិញចាសលោកតើបើជាជបល់ឬក៏ជាអនុសាសន៍របស់លោកតើស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធណាខ្លះដែលត្រូវចូលរួមទប់ស្កាត់នៅក្នុងការប្រើប្រាស់សារធាតុដែលនាំឲ្យមានការបំពុលបរិយាកាសនិងបរិស្ថាននេះចាសលោកចាសបាទអរគុណបាទខ្ញុំគិតថាដូចជាលោកសូយ៉ាដែលគាត់លើកឡើងហ្នឹងមកគឺមិនខុសទេបាទន័យថាក្រសួងសម័យដែលត្រូវទទួលខុសត្រូវធ្ងន់ជាងគេហ្នឹងគឺក្រសួងបរិស្ថានហើយប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាក្រសួងបរិស្ថានមួយលោកគាត់គួរហើយប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាមិនគ្រប់គ្រាន់ទេព្រោះក្រសួងបរិស្ថានបើធៀបជាមួយប្រទេសយើងប្រជាជន16 17លានអ្នកគឺច្រើនណាស់ឲ្យទៅធ្វើក៏ធ្វើមិនធ្វើអីក៏ធ្វើមិនឆ្នះដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអ្វីដែលជាដំណោះស្រាយខ្លាំងជាងគេគឺបង្កើនការអប់រំទៅប្រជាជនបានន័យថាប្រជាជនម្នាក់គឺជាអ្នកស្រឡាញ់បរិស្ថានម្នាក់នឹងគឺជាកត្តាដែលសំខាន់ជាងគេហើយខ្ញុំគិតថាកត្តាអប់រំនេះមិនមែនតែចាប់ដើមនោះធំធំនេះទេគឺចាប់ដើមពីកុមារមកជាឧទាហរណ៍មួយឧទាហរណ៍ថាដូចជាខ្ញុំដែលខ្ញុំធ្លាប់មានទៅរស់នៅនៅខាងប្រទេសសង្ហបុរីឬក៏ប្រទេសជប៉ុនដែលប្រជាជនគេស្រឡាញ់បរិស្ថានហើយអ្នកខ្លះថាមិនមែនប្រជាជនហ្នឹងគាត់យកសម្រាមយកទុកដាក់ឲ្យល្អហ្នឹងគឺខ្លាចត្រូវពិន័យខ្លាចទទួលពិន័យពីខាងរដ្ឋាភិបាលឬក៏អាជ្ញាធរឯងខ្ញុំគិតថាមិនមែនជាការខ្លាចពិន័យហ្នឹងឯងខ្ញុំគិតថាគឺជាការចូលរួមពីការយល់ដឹងរបស់ប្រជាជនម្នាក់ម្នាក់អញ្ចឹងដូចគ្នាដែរប្រសិនបើយើងជំរាបការចំណេះដឹងនេះទៅខាងទៅប្រជាជនយើងជាពិសេសតាំងពីកុមារហើយហើយឲ្យគាត់ចេះយល់ពីបរិស្ថានឲ្យយល់ពីថាតើបើគាត់ធ្វើអញ្ចឹងទៅតើវាមានផលប្រយោជន៍អីវាមានផលពិបាកអីទៅថ្ងៃមុខទៅថ្ងៃក្រោយអញ្ចឹងបើប៉ះគាត់ប៉ះគាត់ខ្លួនគាត់ប៉ះគាត់គ្រួសារគាត់ប៉ះគាត់សង្គមគាត់អាហ្នឹងគាត់ថានេះគឺជាការគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះមួយដែលយើងត្រូវតែចូលរួមហើយទន្ទឹមនឹងដែរខ្ញុំគិតថាប្រសិនបើក្រសួងបរិស្ថានលោកអាចបង្កើនតាក់ទងជាមួយនឹងហើយយើងហៅថា raising awareness មានន័យថាយើងធ្វើជាលក្ខណៈស្បផ្សាយចំណេះដឹងទៅកាន់ប្រជាជនយើងឲ្យកាន់ទៅទូលំទូលាយជាងនឹងទៀតខ្ញុំគិតថានេះគឺជាការចូលរួមមួយប្រសិនបើប្រជាជនយើងចូលរួមគ្រប់គ្រប់គ្នាខ្ញុំគិតថាក្រសួងបរិស្ថានលោកក៏អត់សូវជឿក្បាលដែរព្រោះជាស្ដែងដូចជានៅម្ដុំផ្ទះខ្ញុំនោះនៅផ្ទាល់ខ្ញុំម្ដុំខ្ញុំនោះនៅគឺមានដើមឈើអីល្អព្រលឹមឡើងខ្ញុំចេញមកហាត់ប្រាណអីមានអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយប៉ុន្តែតាមម៉ោង6ហ្នឹងគឺអ្នកចុះអ្នកគុំហ្នឹងគាត់ចុះមកដែរហើយហាក់គាត់អស់ប្រាណហ្នឹងគាត់ដុតដែរតែម៉ោង6 15នាទីអីផ្សែងឡើងពេញដល់ពេលអញ្ចឹងគឺអារម្មណ៍ដែលស្រស់ស្រាយហ្នឹងទៅជាអាប់គួរវិញព្រៀមដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំព្យាយាមនិយាយជាមួយគាត់ម្ដងពីរដងកាលមុនដុតបានរាល់ថ្ងៃបាត់ដុតរាល់ថ្ងៃព្រលឹមឡើងព្រលឹមឡើងបាត់តែព្រលឹមឡើងបាត់តែដល់ពេលខ្ញុំព្យាយាមនិយាយជាមួយគាត់ទៅគឺអាដំណោះស្រាយគឺអាចថា3-4ថ្ងៃបានដុតម្ដងកាត់ថយបន្តិចអញ្ចឹងគឺខ្ញុំគិតថាมันអាចព្រៀមទេព្រោះប៉ុនมันអាចទទួលយកបានព្រៀមទេពីព្រោះគាត់ថាគាត់ធ្លាប់ដុតមកមួយយូរហើយហើយបើអត់ដុតតើគាត់ឲ្យគាត់យកអាហ្នឹងទៅណាអញ្ចឹងគឺជាការមួយតែពិបាកដែរប៉ុន្តែខ្ញុំគិតខ្ញុំព្យាយាមបញ្ចូលគាត់ពីផលលំបាកពីហេតុផលដែលថានេះតើកូនអត់មានស្រឡាញ់កូនមានស្រឡាញ់ចៅមានស្រឡាញ់អីអញ្ចឹងអត់អញ្ចឹងបើត្រឹមទៅវាមានប៉ះពាល់អីអញ្ចឹងអញ្ចឹងពីទីទៅគាត់អាចស្ដាប់បានអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថានេះគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះពេលដែលប្រជាជនគាត់ចូលដឹងហើយគាត់ចាប់តាមគ្រប់គ្រងសម្បានចាប់តាមស្រឡាញ់បរិស្ថានខ្ញុំគិតថានេះគឺជាអវ័យមួយដែលប្រទេសយើងចង់បានហើយហើយសព្វភាពគឺនឹងកើតឡើងតាមនឹងតបយ៉ាងណាបាទចាអរគុណលោកច័ន្ទមូលីចាលោកខាងក្រសួងបរិស្ថានចាមានការឆ្លើយតបយ៉ាងណាដែរចំពោះលោកមូលីការស្នើសុំហើយចង់ដឹងថាតើក្រសួងបរិស្ថាននឹងមានសកម្មភាពអវ័យបន្តទៀតដើម្បីការពៀននៅទប់ស្កាត់ការបំពុលបរិស្ថានក៏ដូចជាបរិយាកាសនេះចាបាទអរគុណចំពោះសំណួរនេះហើយសូមឆ្លើយតបដែរថាតាក់ទងនឹងស្ថាប័នគ្រប់គ្រងធំបំផុតនៅក្នុងការទុកដាក់សំណរឿងសម្រាប់ទាំងអស់នេះគឺយើងក្រសួងបរិស្ថានអនុរដ្ឋាភិបាលថ្មីគឺប្រកួតជាក្រសួងដែលរៀបចំនូវគោលនយោបាយនិងផែនការយុទ្ធសាស្ត្រហើយចំពោះការអនុវត្តជាក់ស្ដែងគឺយើងបានផ្ទេរទៅក្រសួង
mà tới rồi tập đoàn nặng còng chia để miền nhà thôi thì chỉ khai luôn chỉ nhà còng sọc cùng sừng cắt nữa cứ chỉ nhà thu cá to trong cá tục đại sầm rán sầm rán bộ rơm tiền cá promo cầm ráy như sửa sầm rán phong đài và chúng cứ dùng bàn tiêu chuẩn quạt hai tiền thông thiên một nút tiền thông thiên thải ca hay những cái sai những cái bàn chuẩn quạt để lại trong bộ sầm tập phim mica an wat ở bắc công gia cũng ở bắc nhà thôi thì khai cùng sừng cắt nữa cứ tham niên miền của mình đã lại tiền sau một tập hiệp chấm nghiêng cả đôi chia chấm nét đông hai chia một set thứ ca chơi rồi mặc quần áo cứ nằm nghiêng cả lại chia luôn trên cây tha ca chơi đông rồi mặc quần nhưng cái tha còn mình ca chơi đông tại ca chơi rồi nọ còn miền tề ở tiêu hóa tha ở chia quần áo dương nói chung là thì khác lô ba ta lên xã y on còn tết không mà đây khơi tha quạt thêm cháo sầm rán trong xã y on tề ở số tha chúng mình còn cháo cứ tha quạt mặt kì và chúng ta có thể đem làm pi ca sầm ram có vận tải bằng nói chung mình chắc quạt đấy cứ quạt cháo tam tổng hợp rồi bọc quạt chứ nó vậy để quạt hát cứ chăn tẹt như ca cho luôn tục đặt sầm nào đây sầm ram rồi quạt để bàn phần tư từ vấn đề mà những chị chuẩn bị nuôi chuẩn phun cho là ca sọc sai cứ dùng ba cái trang hai trang Facebook trang complain trang Webica và phía sau bằng hai bạn thang tam chủ tụ tụ cũng có dùng trang hai mình ca sọc sai là tam là riêng trang cam bình là sáng tại các thị xã miền tây bắc than hay năng rất bá rịa những khai của lục ban chùa tràng để lại cái tại quê loa cứ quạt mình tâm ban chùa rung chùa này lại thì sản phẩm khai top từ duyên là ca tại anh cứ dương miền ca plus xếp tập đo công sản cát trong ca hạ thì mấy quê loa đây mình ăn một cái tam bình nhạt chấp bát để miền để đông từ từng ca tìm mũi ca nhẹ sản nó tam được một tháng từ tam một thế ca tục đắc mình tùy pi các bậc sầm nói còn mình các hạ vị này đá hay duyên minh chắc đang hạ vị này bà đã hái hai chuẩn nói về ba ní tam kiếm đến cái tục nơi ta bắt nơi tham một tham tại một đòn và sầm rắp một ca cơ cơ sầm rắp mình mà chân để lại cái sao ta chúng mình cạn watch bạc tế đã rất là được đi khai lượng nên bà tốt với hai sinh thân tham mà biết đây chúng mình cạn watch bạc ní mình miễn ca bất đang bất tư khi người có miễn việc tìm kiếm bảo thai dự án hoạt động tại và của thác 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 bên đây này có mình copy ca thác bên đây đi cho bác trả cho đây và tự bố thì mình tất cả trong lệnh lúc ai mình chạy bán tết ha bà sân chỉ chạp đam thác bên đây ta miễn ca riêng trong nơi cả lãnh tốc đạt xâm rám xong rồi môi xâm rạp ở đồng bọn môi môi rưu cơ khăn sẵn cạn môi môi riêng rồi hay nơi đồng bay ai bà chìa của bố rốt quạt miễn tùm nục chất tha quạt thơ khó cứ quạt nâng đó rồi có tập tua nơi bình đây để khang cả xuồng bạn đã đi chưa? Đã tại tên mình ban nhà sản phẩm ấy cứ dương miền bắc cát tiền liên là tam địa bình khai mình còn sót lại miền tiền liên tập đại sản phẩm hai miền miền còn bị sai ai cái chỗ để cho rồi cả bình dương mình nói cả bắt đầu sẽ vào promo sản phẩm sản phẩm đi đã chẳng cứ thay tại mà cứ ở tập cho pro cứ luôn chung này tập tam ăn vật tam bắt nhắm bắt để bàn chay mình bắt cả hàng bỏ ra bàn tiền khai cứ dùng những công năng cao của môi sầm ram chắc đây những cái điểm quan trọng khi bị một hai tên khai miền kia của sao lại nâng năng cao của môi sầm ram có đạt được tỷ lệ và hai đợt tăng hai phần trăm này cứ cao mình môi sầm ram của bên kia để thuê ao thì liên liên chặt pin được thì đang cao như này dùng chia co than năng pin như năm phi quan sam sắp còn ta là nít đang cao tới bàn pin hai dùng những loại sai mình cứ dùng thay mũi kia hai nhập kia khẩn chưa được dùng pin nâng cao bậc cao tiền thay Ocon lok rót sắt đại chi anu đại chi akẹn nhị dụ rong đại akẹn nhị dụ cát than quan pia parithan cát xuông parithan hay Ocon tại đo lok ao chăn mồ lý đại chi bát thiên mà chạm mình đồ sai chiếu nâng nô viên nô vót này vị chi than phải chạy vị chi Campuchia Ocon chăn sầm rạp ca đo pe vỉ cho rôm chùm mồi Campuchi cho để thoa parithan thằng ngày ni cha Ocon sôm chun po việc mình chẳng tiêu được sọc phep là cha sôm chụp đẹp liên lục cha hay có sôm Ocon tại đó cầm ca nghĩa đại bàn chui sầm rùa dạ pe mồi mau nơi con cá sai đại pe ni niêng nhom pha la rôm chùm mồi việc mình có đôi chỉ cầm ca nghĩa sôm Ocon sôm chụp đẹp liền មតិដែលបានបញ្ចេញនៅក្នុងកម្មវិធីមិនឆ្លុះបញ្ចាំងពីទស្សនៈរបស់ម្ចាស់ជំនួយឡើយយុតិធម៌បរិស្ថានផ្សាយផ្ទាល់រៀងរាល់ថ្ងៃពុធសប្តាហ៍ទី3វេលាម៉ោង11ដល់ម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់កម្មវិធីនេះគាំទ្រថវិកាដោយសហភាពអឺរ៉ុបតាមរយៈដាន Mission ផលិតដោយ VOD